tisanalowe mchakachi. Malawi anzanga Titambalale pamalo atokha, inde modekha, kamphepo kayaziyazi kakuwomba, kaya mtimagulu mwathu tibe khonde ndi mtima umodzi kuseri kwa khula la ng'ombe, pa banja ndi ana mnyumba kapena panja, titamaliza kudya mgonero titasamba m'manja, tisinkhesinkhe nyengo zosangalatsa ndi zowawa za chaka tikungochisiyachi. Malawi anzanga Kaya ndifa ndale, pa mpando tili tayale, kaya ndifa chakwera anthu anakwera kuyiwala kulima chilima, mama wandi masana sana apita, kutayera kunja kuli mtambo, antambo atanyamula mbendera ya ufulu, asajene atasasa Malawi yense atanunkha, meki pa khosi neki atayikwizinga, malume tipeki osayiwala, inunso amabungu amipingo ngo, tituluke kukuwala, tizifunse zitakataka zathu zachakachi zalisiya dziko lathu pati. Inde sichiloza mwini chala, koma ngati nkhosa yokaperekedwa nsembe tizichepese, tivule kuzikweza kwathu, tileke olengayo akule, tione ndipati tinakhonza nankha ndipati tinalephera mchakachi. Malawi anzanga Tisayiwalenso kunena za General Kanene, nyimbo yake yomwe yatakasa chaka tikuchisiyachi, P1 m'malamuku wawo kwa George anthu atasiya kupita, atatembenukira kuyang'ana ku Jerusalemu, m'mabala maukwati muzinkhoswe ana akulu agogo amalume azakhali amayi ndi abambo kupereka ulemu, inde anthu avina, mabanja atha, asikana ena ayiphula yawo yolowera mchaka chikuzachi. Tisanalowe mchakachi, omwe ena usiku uno akhale gone m'malo ogona alendo, kuchita gule wakuphwando la uchimo losekera mchakachi, ife tigwe m'mapemphero, kuthokoza ndi kupempha chikhululukiro kwa mphambe osasungirana mangawa, tikumbukire wakale Sabola Sawawa, titamande zina lake mu zonse osayiwala, mwina usiku uno nkumwalira, tipite ndi mtendere wa Ambuye tonse tikhale londolondo tikaone Jerusalemu, mwina ngazatikomere mtima pa tsiku la kiyama.